Bien, yo quería mostrarles esto, porque a mí se me van ocurriendo cosas según van pasando el tiempo, así es que tengan un poquito de paciencia. Yo pensaba hacer un cajón hasta el fondo, por eso no había cortado esto aquí, pero después se me ocurrió hacer dos cajones de lado y lado. Entonces lo que yo voy a hacer, como ustedes ven, en la otra yo la corté entera, que fue un error. Tenía que haber dejado el borde para que tapara todo lo otro, así es que ya ustedes saben, cuando ustedes lo hagan, no corten aquí, sino el cuadrado. Cortan aquí, dejan aquí también dejan un vuelo y también cortan aquí. O sea, aquí también dejan otro vuelo y cortamos este cuadradito. Bien, Striptuber, ahora las piezas que nos faltan son estas. Estas son baldas, miden 22 de ancho y bueno, aquí no saqué, yo simplemente la corté de trocitos que me quedaban. Bueno, pues yo he cortado dos baldas de esta. Ustedes pueden cortar las baldas que ustedes quieran. Y yo estas baldas las voy a pegar con pegamento. ¿Por qué? Porque como quedan bastante ajustaditas, pues me lo permite. Así puedo trabajar bien sin temor a equivocarme en cuanto a la postura, porque ustedes saben que colocar esto es muy difícil, que quede recto. Pues si me equivoco con el pegamento, pues es más fácil rectificar. Ya le he puesto pegamento a ambas baldas y voy a colocar primero la que va abajo. Ven, como ustedes ven, queda bien justita, y luego voy a colocar la otra. Esto a su gusto y disposición, como ustedes quieran. Me quedó un hueco aquí, por ejemplo, y aquí se puede completar, ya sea con un trocito de cartón o con un poquito de papel, porque el papel pues me haría de pegamento y hace que esto quede bien lleno. Entonces, para hacer el completivo, humedecemos un poquito de papel en pegamento y vamos a tratar de colocar nuestro papel en donde nos quede hueco. Otro truco que puedes hacer es rellenar esto con masa de papel o masa de papel y harina o masa rústica, con cualquiera de las dos te vale. Además, puedes reforzar lo que pegas de cartón. Bien, Striptuber, nos queda cortar una como esta, como ustedes ven. Yo he hecho 4 solo porque ya es bastante grueso y aquí yo no creo que vaya a poner algo de mucho peso. 4 tiras de cartón. Cogemos la medida que hay de largo y de ancho y que nos quepa bien, que nos quede un poquito forzada para poder pegar con pegamento. Pero ustedes también pueden pegar con silicona y esto yo lo voy a pegar con pegamento como he pegado todo. Bien, teniendo esto así ya lo único que le queda es hacer los cajones que van aquí en los laterales. Esto yo tengo un tutorial de cómo se hacen, en la descripción del vídeo le dejaré el link. Y ya luego por último, antes de hacer ya todos los pasos finales, lo que vamos a hacer es, en donde quiera que ustedes vean que haya imperfecciones o en todos los sitios que haya corte, le pasamos una lija de disco. Por ejemplo, donde vamos a poner esta parte de aquí, donde vamos a poner masa rústica, yo creo que no es necesario, pero ustedes sabrán si lo hacen. O sea, por ejemplo, aquí yo lo voy a emparejar un poco, porque como ustedes ven, esto me quedó un poco, no me quedó bien, no quedó nivelado. Entonces voy a cortar un poco, porque si no tendría que poner demasiada masa. Y así, en cada sitio ustedes van corrigiendo imperfecciones y van lijando. Y la parte de aquí atrás, si ustedes quieren, lo pueden tapar también, pero yo no lo voy a hacer porque como no le hice un borde muy grande, me queda muy justa para tapar por detrás, y entonces lo que voy a hacer es ya dejarla así, porque así encaja perfectamente. Bien, Striptubers, habiendo llegado ya a este punto, ya ustedes habrán tenido ya todo listo. Ya es como si tú tuvieras una casa y solamente falta embellecerla. Ya tienes el caparazón, divisiones, todo completo, solo te falta el embellecimiento. O sea, que llegados a este punto, para este paso ya ustedes tienen que haber lijado, cortado los trozos que les sobran, etcétera, etcétera, etcétera. Entonces yo les voy a decir, aquí en esta parte de aquí, yo le voy a dar masa rústica y en la parte de detrás, pero en los laterales le voy a dar cartapesta porque yo quiero hacer una combinación de un efecto rústico con un efecto moderno, más o menos, de madera moderna. Entonces vamos a tratar ahora de tapar todas las imperfecciones.
Entonces, para poder dar cartapesta y que esto quede mejor, yo tengo aquí una pasta de modelar, una pasta para textura casera que yo hice. Y bueno, le he agregado un poco de engrudo casero, también puede ser agua, un poco de pegamento, pero el pegamento no lo va a poner así tan líquido. Y miren, como ustedes ven, esto aquí está durito, y eso fue lo que yo hice, le puse a esto. Entonces yo le voy a poner a todo esto de aquí, a todas estas partes donde yo voy a poner cartapesta, para que me agarre bien la cartapesta, para que se tapen esos huecos un poco más y se endurezca. A todo esto. Pero esto yo solamente lo voy a poner donde vaya a dar cartapesta, donde vaya a poner masa rústica, no. El siguiente paso, después que se ha secado todo esto, que yo voy a dar, es dar cartapesta. ¿Y dónde yo voy a dar cartapesta? En todo el interior de la chimenea, en toda la parte que no será rústica. Y bueno, aquí también hasta donde llegue nuestra tapa, porque esa parte de ahí ya no le podremos poner masa rústica, porque si no, no nos va a cerrar, no nos va a tapar esta parte. Entonces ahí no le vamos a poner masa rústica, entonces le daremos cartapesta. Bien, como ustedes pueden observar, esto no se ha secado, incluso yo no he terminado de dar la cartapesta, solo lo he dado por aquí. Pero sí que le voy a mostrar lo que yo voy a hacer con todo esto, el fondo, esto de aquí. Entonces lo que yo voy a hacer es poner pegamento puro primero, de esta manera. Luego tengo aquí masa rústica de papel y voy a cubrir esto con masa rústica. Y ahora lo que yo voy a hacer es marcar los ladrillos que van aquí. Y voy a marcarlo de aquí así de pie. Y los voy a marcar un poquito cruzado. Un poquito inclinado, perdón. Así. Marco aquí el primero. Es muy importante que los huecos que hay entre ladrillo y ladrillo sean bastante anchos. Sobre todo porque esta pasta se encoge un poco y luego no quedan tan anchos. Entonces ahora vamos a marcar los ladrillos de los laterales. Y de esta forma, intercalando un trozo, uno entero, sin que coincidan las uniones, vamos a cubrir toda la parte de adelante y el interior de esta parte de aquí. La tapa de la chimenea, lo que yo voy a hacer es cubrirla con una capa fina de masa de papel. Luego que cubra todo de masa de papel, le voy a poner engrudo casero por encima. Bien, y ya teniendo esto liso, lo que yo voy a hacer es imitar vetas de madera. Para esto estoy utilizando esta aguja de tejer. Simplemente voy a hacer líneas. Y luego, para suavizarla un poco, le paso la mano de esta manera para que estas líneas pues no se queden tan rústicas. Y así suavizamos un poco. Y vamos a cubrir de esta manera tanto los laterales como el frente. La parte de abajo le vamos a dar cartapesta. Bien, StricTubers, aquí está nuestra chimenea ya seca. Falta que se seque la tapa. Mientras se seca la tapa, yo voy a ir pintando. Y por detrás le di cartapesta al final. Entonces lo que yo voy a hacer ahora es darle dos capas de esta pintura, que es un marrón bastante oscuro, a toda la parte en donde va a ir, en donde va a ser madera, imitación de madera. También ha quedado así la superficie en donde están las baldas. Bien, StricTubers, aquí yo tengo la parte de abajo de la chimenea, que tiene cartapesta que todavía no está bien seca. Pero aún así yo le voy a pegar estas rueditas de papel. En cada esquina le voy a pegar una y una en el centro. Esto es para que haga como si fuera como patas. Entonces, para pegar vamos a utilizar pegamento. Así para que se vaya secando esto junto con la cartapesta. Bien, ya que a esto se le ha secado el marrón, que está de un día para otro, lo que yo voy a hacer es con esta cera darle en esos espacios donde yo quiero que el marrón se vea después. Después con un trapo voy a retirar los restos de vela que quedaron de cera. Después de retirar la cera, tengo aquí este tono de pintura que es un verde agua, y lo que yo voy a hacer es darle una capa de esta pintura a toda la parte que yo pinté de marrón.
Bien, y entonces una vez que ya se ha secado el tono verde, lo que vamos a hacer es lijar para sacar el marrón. Después de que has lijado, vas a pasar con una brocha o con un pincel, se lo vas a pasar limpio para retirarle todo el polvo de la pintura. Y después que has retirado el polvo de la pintura con un trapo húmedo, le vas a pasar donde quiera que has lijado para retirar todo el resto de polvo. Bien, ahora lo que yo voy a hacer es darle una base de este tono para después darle el tono ladrillo, porque yo quería hacer el tono ladrillo pero no lo he conseguido. Y bueno, como no tengo suficiente pintura roja, le voy a dar esto de base para luego darle el tono ladrillo. Después que se ha secado este tono de base que yo le he dado, yo tengo aquí, bueno, un tono ladrillo que estoy haciendo con témpera, porque no tengo pintura roja. Y lo que yo voy a hacer es pintar con este tono toda la parte que son los ladrillos. Ahora lo que yo estoy haciendo es darle un toque de rojo en algunos lados, en algunos ladrillos, y en otros estoy dándole toques de amarillo, de un tono más claro, del mismo tono de base que yo le había dado, el que le había dado en el fondo. Así para que esto se vea como ladrillos que se están desgastando. Ahora, utilizando un pincel pequeño, voy a pintar todas las divisiones de los ladrillos con pintura negra. A la tapa lo que yo voy a hacer es darle un efecto madera. Para esto voy a darle primero una capa de pintura blanca. Ahora tengo aquí pintura de la que yo utilicé para hacer los ladrillos y lo que yo voy a hacer es un agua de esta pintura, de esta manera. Le echo agua y mitad pintura. Puede ser más agua, más pintura, pero que sea bien líquida. Y lo que estoy haciendo es aplicar esta pintura, esta agua de pintura, a la tapa de la chimenea para que haga un contraste entre el color de los ladrillos y la tapa. Y sin dejar secar vamos a retirar el exceso de pintura de esta manera. Ahora lo que yo voy a hacer es darle 2 capas de barniz acrílico a toda la chimenea y también a los cajones. A estos cajones yo ya le di la primera capa, así es que le estoy dando la segunda capa. Bueno, mis StripTubers, hemos finalizado nuestro tutorial del día de hoy. Esta preciosa chimenea hecha reciclando cartón y papel. La verdad es que se hace, bueno, tiene un poquito de trabajo, pero sí es muy bonita y es muy resistente. Lo bueno es que tiene su utilidad. Es útil, es una chimenea en donde puedes colocar cosas, donde puedes guardar cosas. Así es que yo quiero animarte a que hagas este trabajo. Y quiero también decirles algo, y es que a mí se me fueron ocurriendo muchas cosas con el paso según la iba haciendo. Por eso esta chimenea yo la tuve que hacer así en miniatura primero, que se me ha ocurrido en que tengo que hacer una miniatura. Quiero animarlo a todos ustedes a que hagan este trabajo y me compartan la foto en el grupo de Facebook conectando con mis StripTubers. Quiero enviar a todos ustedes un abrazo así grandote con apretón, un enorme beso y nos vemos en el próximo tutorial. Bye bye.